Joignez-vous à nous pour une légende abénaquise, celle du serpent d'eau. Bien avant que les humains sachent compter les lunes, avant que les rivières portent des noms, l'eau était vivante et d'une vie plus vaste que celle d'aujourd'hui. Les lacs respiraient, les rivières chantaient, et sous leur surface tranquille demeurait un esprit ancien. Les Ébénakis racontent qu'au fond du plus ancien des lacs vivait un être immense, le serpent d'eau. Son corps était long, comme plusieurs canaux alignés. Ses écailles luisaient comme la lune sous l'onde noire. Ses yeux brillaient d'une lumière froide et profonde. Il n'était ni entièrement mauvais, ni entièrement bon. Il était la puissance brute de l'eau. Lorsque les humains respectaient les rivières, le serpent dormait. Lorsque les humains oubliaient le respect, le serpent s'éveillait. Un jour, les humains commencèrent à prendre plus qu'il ne le fallait. Ils pêchaient sans remercier, jetaient des restes dans l'eau, brisaient les berges, oubliaient les offrandes. Le lac devint silencieux. Puis, une nuit, l'eau se mit à bouillir. Le serpent d'eau surgit. Il fit lever les vagues hautes comme des arbres, renversa des canots, avala des poissons par centaines, inonda les campements. La peur s'installa. Les anciens comprirent, le serpent ne voulait pas détruire le monde. Il voulait rappeler aux humains qu'il n'était pas le maître de l'eau. Alors ils appelèrent Glooskap. Glooskap marcha jusqu'au lac. Il s'arrêta au bord de l'eau. Il ne cria pas, il ne brandit pas d'armes. Il parla. Grand serpent, pourquoi fais-tu souffrir ceux qui marchent sur la terre-mère? L'eau se souleva, le serpent apparut. Les humains ont oublié, répond-il. Ils prennent sans respecter. Ils blessent l'eau. Je suis la mémoire de l'eau. Glooskap hocha la tête. Tu dis vrai, mais tuer des humains ne guérira pas leur oubli. Glooskap planta son bâton dans la rive. Il frappa l'eau. Le lac se calma. Tu resteras dans les profondeurs. Tu en seras le gardien. Tu avertiras par des signes, pas par la destruction. Puis, Glooskap se tourna vers les humains. Si vous oubliez encore, le serpent se souviendra de vous. Le serpent d'eau plongea lentement et disparut. Depuis ce jour, le serpent d'eau vit toujours sous les lacs et les rivières. On dit, quand l'eau devient étrangement silencieuse, le serpent écoute. Quand les vagues se lèvent sans vent, le serpent avertit. Quand un pêcheur remercie l'eau, le serpent se rendort. Les anciens enseignent encore, l'eau n'est pas une chose, elle est une relation. Celui qui respecte l'eau ne sera jamais seul. Celui qui l'oublie rencontrera la mémoire du serpent. Ainsi se transmet la sagesse abénaquise. Nous ne possédons pas la terre. Nous marchons sur elle comme des invités.